Kasuo, binatang kasuo. Jauah, jauah kamari bana. Jauah. Jauah, jauah kamari basayang. Di kampuang juragan nan kini bana. Ado iyo namo duo ampek tu. Tak indah seperti seperti malam ini. Entah. Terus Ridho kancang tu kancang dari jauh. Mana aktif Ridho? Tahu den lah. Di YouTube ya? Ndak. Surang, eh? Yo. Ai, ai. Ndak kajang. Yo, ah. Yo, nak landok ni. Batua. Suruah Tujik barekam. Dulu ko, Tujik nyo pi japuik anjiang deh. Yo, tu dah leh. Yo. Tu kancang lagi anjiang preman tu dah lah. Kandang kek-kek di ujuang. Eh, caliak tu nyo. Ah. Apa entah dia buang ni. Caliak. Tapi kampuang, Wan. Ma? Balakang puskesmas Balimbiang. Macam ni, ah. Yang mana tak salah, Mas? Gulung, gulung. Lah ilang lah nyo. Betul lo. Ka talua dia nyo. Ndak. Bos dia nyo liek dah. Rekam dah. Iyo. Bintang JT tu. Langsung ah, antanyoan. RIDT dia. Beko lah. Jan toilet lah. Yo, takuik kan jas tu. Elok kan. Ni tagak situ. Ni cek tagak, eh. Tu, kanyang lah. Kanyang pito kanyang. Ndaknyo sorang, Pak. Rali dia tu tangah saleh, Adang. Tunggu lu. Mak kanjang, mak tu. Mak kanjang tu. Dek, di dah tinggal sekali. Yo, tu yang paling hitam. Lawan. Mamerek, anjiang. Ndak nampaknyo. Lai.